Nabi Adam Teungku kon na cit salah Teungku, lôn salah cit, meunyoe lôn salah, meu Nabi Adam na salah. Bék peusama salah Nabi Adam ngon salah tanyoe. Itanyoe kon malem that. Ilôn kon carông that. Nyoe bahasa Labu Haji nyoe. Bahasa awak nyoe hana jeuet ulôn. Kon jeuet bahasa Labu Haji. Kon meunyoe han jeuet tawoe. Dah lah ya? Dah. Tagaris besar, tagaris bawahi dilée tentang taubat. Taubat. Nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, kita diwajibkan bertobat itu secara pur, segera. Apapun kesilapan dan kesalahan yang kita lakukan, nyoe ibu bapak tobatnya itu secara pur. Pur, segera. Roh tameu'en cit, bubagaih tobat han lé. Walaupun singoh balek lom. Bungoh-bungoh tobat lom. Meunyoe ulok-ulok Teungku, mandah hana ulok-ulok, apa tacok? Cit ka meunan. Jadi mana lagée nyoe? Taubat ini berlaku kepada seseorang yang berdosa. Dan bandum tanyoe manusia nyoe ibu bapak tanpa terkecuali, bandum tanyoe mempunyai dosa dan kesilapan. Kecuali soe? Para nabi dan rasulnya Allah yang maksum adanya. Jadi para-para nabi dan rasul, walaupun para-para beliau yang mulia nyoe ibu bapak mempunyai kesilapan dan kesalahan, tapi kon kapasitas geutanyoe umat mengatakan bahwa beliau yang mulia nyoe melakukan kesalahan. Jangan. Nabi Adam Teungku kon na cit salah Teungku, lôn salah cit, meunyoe lôn salah, meu Nabi Adam na salah. Bék peusama salah Nabi Adam ngon salah tanyoe. Kesalahan atau kesilapan yang terjadi pada diri seorang rasul nyoe jeuet keu rahmat bagi tanyoe umat. Silap tanyoe umat jeuet keu laknat bagi gob. Silap tacok kaméng gob, han teuinanya gob. Nyoe, kesilapan seorang nabi jeuet keu rahmat bagi geutanyoe umat. Contoh, nyoe keu contoh. Silapnya Nabi Adam alaihissalam memakan buah kuldi dengan Siti Hawa. Kalau seandainya ibu bapak watée nyan di siang Jumat itu Nabi Adam tak memakan buah kuldi, ya, hana geupajoh buah kuldi watée nyan, na tanyoe malam nyoe? Pat lahé tanyoe? Bak aneuk batée. Hana tanyoe. Ngon silap nek tanyoe Nabi Adam, maka hadirlah kita ke permukaan bumi ini sebagai khalifah. Nyoe makanya abang-abang tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kullu bani Adam khata'un, geukheun lé Nabi. Setiap bani Adam, aneuk cucu Adam mempunyai kesilapan dan kesalahan. Namun, sebaik-baik orang yang mempunyai silap dan salah, yaitu mereka yang mau bertaubat daripada dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan. Kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Jadi taubat nyan Teungku kiban? Pakon tanyoe na salah ibu bapak? Nyan ingat ya. Kenapa kita mempunyai silap dan salah? Karena na hawa nafsu. Malaikat tak pernah salah. Pakon? Karena hana hawa nafsu. Tanyoe peubuet salah, na hawa nafsu. Sebab meunoe, meunoe jih. Makhluk Allah nyang paleng teuga geupeugöt lé Allah di dalam bumoe nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, nyang peurtama beusoe. Nyang beusoe. Nyoe beusoe teulatak nyoe teuga kuat. Tapeugöt jeumatan taboh beusoe kareuna tayakin beusoe nyan kuat. Tapeudong pondasi rumah, tapakèk beusoe kareuna tayakin beusoe nyoe kuat. Kuat beusoe, kuat beusoe. Hana patéh, cicok beusoe kaleueng bak kudôk sigoe ilap sawan han. Kuat beusoe, teuga. Namun ada makhluk Allah yang paling kuat daripada beusoe Teungku, ada apa? Api. Api lebih kuat daripada besi. Sekeras apapun besi, sekuat apapun baja, apabila besi dan baja bertemu dengan api, maka akan meleleh besi itu. Meleleh. Apui ibu bapak, meunyoe ubit, meunyoe ubit mantong jeuet keu ngon. Makhluk Allah nyan. Kalau ka raya apui, ka rayeuk apui, jeuet keu lawan bagi tanyoe. Apui tutong rumoh, soe keumeuk dong inan. Itanyoe jinoe tapiep rukok bang, pakèk kèh cantik, pakèk kèh. Pakon jeuet bisa tapiep rukok pakèk kèh? Karena apui ubit. Ci ujoe apui keh, bée apui tutong rumoh, seulamat ureuëng tôh gob. Ngon tanyoe masak inan. Nyan, nyan. Jadi, api itu kita butuh dan jadi teman buat kita. Ibu-ibu masak di rumah pakai kompor gas karena ubit apui. Bisa jeuet keu ngon. Tapi ketika api itu mulai membesar, maka dia akan menjadi lawan bagi kita. Oh, berarti Teungku apui teuga, Teungku? Teuga. Na nyang leubeh teuga dibandingkan apui, Teungku? Ada. Apa? Air. Sebesar apapun kobaran api, kakak abang lôn tuan ban bandum, akan padam apabila ia bertemu dengan air. Ie. Ie teuga, Teungku? Teuga. Na nyang leubeh teuga dibandingkan ie, Teungku? Na. Toh, awan. Seberat apapun air, namun awan makhluk Allah yang tak bisa dipegang mampu menyerap air puluhan ton adanya. Nyan nyang mé-mé ie ujeuen keunoe soe? Ureuëng mé keuneuk baliang trok keunoe. Awan, awan kuat. Berarti awan teuga, Teungku? Teuga. Na nyang paleng teuga dibandingkan awan, Teungku? Ada. Apa? Angin. Seberat apapun awan yang mengandung air, angin mampu membolak-balikkan awan itu sendiri. Mé keudeh Labu Haji biôk, mé Meulaboh biôk, mé gampông lôn biôk, mé keunoe biôk, bagi keudeh biôk. Makanya na ujeuen pak, pak, pak. Nyan toh buet, buet angén. Tanyoe hai tatulak awan. Nah, ya. Angén sama ngon apui. Kita butuh kepada angin. Ketika angin masih kecil, dia menjadi teman buat kita. Ketika angin sudah mulai membesar, jeuet keu lawan bagi tanyoe. Soe keuneuk meungon ngon angén puténg beuliôn? Neuk keumah tanyoe. Tanyoe peureulée keu angén. Tanyoe pakai Honda, bang. Bocor atau abéh angén ban Honda tatulak bak bengke. Peue takheun bak awak bengke watée nyan, "Bang, bang tulông pasoe angén biôk." Kon angén tayue pasoe? Kon hana takheun, "Bang pasoe anoe biôk lah nyan, bang." Hana. Peureulée tanyoe keu angén. Angén kita butuh. Saking butuhnya kita kepada angin, trok bak ureuëng meurajah peureulée keu angén. Ya kan? Dengan berkat kalimah la ilaha illallah. Wih, angén. Cuba kalau tidak ada angin, watée geupoh lé ureuëng meurajah, ié babah ipo, seulamat ureuëng meurajah. Han. Kita butuh kepada angin. Dan ketika kecil angin itu menjadi lawan bagi kita, teman, dan ketika besar dia menjadi lawan. Berarti Teungku angén teuga, Teungku teuga. Na nyang paleng teuga dibandingkan angén, Teungku? Ada. Apa? Gunong. Sekencang apapun lajunya angin, abang lôn tuan ban bandum, apabila meurumpok ngon gunong, maka angin akan terpecah menjadi tiga bagian. Ha, ipok lé gunong angén. Angén lé gunong. Meunan trok angén keunan ikheun lé keutua angén, "Kah wie lôn neuen." Nyang nyoe wateue. Hana kapok, hana peukapok, badai. Gésé angén. Berarti gunong itu kuat, Teungku, kuat. Na nyang leubeh kuat dibandingkan gunong, Teungku? Na, soe? Tanyoe manusia, bang. Betapa banyak gunung-gunung dan batu-batu di gunung itu hancur luluh berantakan dengan sebab ulah tangan tanyoe manusia. Nyan di pucôk ideh awak nyan peue meuh na seulamat gunong ideh. Ha, ék ngon jaroe, ngon beko, ngon beko. Nyang gunong beuhanco. Batée gajah tapeutron. Gajah mantong hana iteupeue na batée jih na. Pitan. Hancur luluh berantakan. Nyoe sebab siapa? Sebab ulah tangan manusia. Betapa banyak sudah butot-butot gunong ngon sebab ulah jaroe tanyoe manusia. Ya, diterobos. Peugöt jumatan atau peugöt jalan, kurek gunong. Gunung tak lebih kuat dibandingkan kita manusia. Oh, berarti Teungku, tanyoe manusia nyoe nyang paleng teuga, beutôi. Na nyang paleng teuga dibandingkan tanyoe manusia nyoe, Teungku? Ada. Siapa? Hawa nafsu. Sekuat apapun kita manusia, bang, tapi hancur dengan sebab hawa nafsu. Padit ramé teungku-teungku tanyoe hilang martabatnya sebagai teungku karena memperturutkan hawa nafsu. Betapa banyak pemimpin-pemimpin kita hancur nama baiknya, teuéh lam penjara karena mereka memperturutkan hawa nafsunya. Betapa banyak keluarga hancur, inong ngon peurumoh, lakoe ngon inong meupisah, aneuk ditinggai rumoh, lakoe ditinggai inong, inong beurangkat jauh. Itu